bosot iko masangkai anggo 7 bosot ang pusi tongo masangkai dumale hari anggo kai dumale anggo kumpuyo pot tongo kusungkai ko manai khorung manai ekonomi tangkuma amno ang boso pora robu keriba ang saimenya sa ani bihek thamane niya 10 tarik 10 ta thamane tapno khuspada kharikho kisa takuro bukuro je jaga no ane kisa khobor khai de ani phone number na de ani phone number kha 9366188549 suinar de nukhang ka ani jisa bana konfront khai sade min borin do nang hamba Jini Debbarma miya kojo thangmani miya 10 ta wa miya nokne akhoi thamani 10 ta wa khai kam thangjak ta soi yang nok tangjak ani sa ku tongo yang ani ha ko ko nai di ano pama nai isamane khathanga kun saji balya ano pama nai isamase khathanga bo saji balya miya bazar thana thamane khos baras kari ka phone khaimane kun jaga phana kolba khabiya ke khaibala phadi jara uai o sabaidi miya 10 tawa thamane iko anjara tongo masa tai masa ga edisipot tongo lun bana ja iko ga miya bazar thanan thamane che nogo sobai liya tini tabu kocar tam na ngorong na tinta rok tam na tabu na sobai ako miya 10 মানে থামানটা বাজে নংনি 10 টা নে অকমানে এটা কোনো খোঁজ পাতা করি খা তাকর ইসাজে জাগা ন আনি angka bung kai Jini Debbarma ani kai obi kumar Tripura angka kumar gane Jini kai angka mandai sip sodar parane je jaga no kisa romi tongode takoro bukro binjago tongani binjago rang tong kering pana ngorok tongna 2 lakh tong ani nogo rang tong ne kam hemene ang kai mistri kam khai jo ega an chara okra tong ya de ego an chara okra ko tor tong ha 13 bosor nokha amo kusung kai tabai 7 bosor kha nangji japan tong de no phai takoro bosor nokha kai nogori rodi adi phun sanum me nogo nokha garo mai phun kai jano de nogo kone khai de an phone number kai 9366188549